It's 5 a.m. Gran died in the night. Und damit hallo und herzlich willkommen zurück zu Lost Worlds. A few hours ago. She's still crying. I just feel. Numb. I tried to go back to sleep. But as soon as I close my eyes, the thoughts keep circling back. We should have been there. We drove to the hospital first thing in the morning. No one said much. It seemed to take forever. I've never seen a dead body before. It might be scary. But it's just Gran. Right? Maybe I should have stayed at home. When we finally arrived, I wasn't so sure about being there at all. We went up the stairs to room 305. Gran's room. Mum gently put her hand on my back and asked me if I wanted to wait outside. I said, yes. Hello again, journal. I'm sitting in the waiting room, just rows of plastic benches in a sea of blue linoleum. And it smells like Ben's bottom cream. A little doodling should distract me from this dreary place. Na, ob das Bild sie ablenkt, ich weiß nicht. That's calling me. Dad had his arm around Mum as they came out of Gran's room. I've never seen her like this.
Mums aren't supposed to cry. They're strong. They're meant to know what to do. Always. I guess losing your own mum makes you feel like a kid again. The drive home was a quiet one again. It's silly, but I keep thinking back to Gran's favorite vase, the one Grandad gave her. I was running in the house, even though Gran had told me not to. I still remember the noise of the vase smashing into little pieces. Gran was there in an instant. I waited for her to shout. She didn't. She just looked sad. And somehow, that was worse. Gran wouldn't let me pick up the pieces. She found every single one. And carried them into the kitchen. Later, I sneaked in. With a tube of glue in hand. Achso, das ist die große? Okay. Perfekt. It was a mess. I got glue everywhere. But Gran smiled when she saw the vase. She put it in the cupboard. Later I found it again. When I asked her why she'd binned the vase, she smiled again. Gran always says, oh, falsche. Ach so, an den Dingen. We can't hold on to things forever. Let them live in your memories. She said she preferred to keep the vase like she remembered it. Maybe I hurt Gran's heart. Weakened it. That can happen, can't it? Maybe this is all my fault. I should have listened to her. I shouldn't have run in the house. Now everything is broken. If I'd started my story sooner, Gran could have read it. It might have helped. I could have fixed. I would have fixed her heart. Ja, wenn das so einfach wäre.
Nein, ich wusste es. Ich hasse diese blöden Lesezeichen. Really? I don't even know how to fix my story. It's a mess. I left Robin to sink into cold, dark waters. She's completely alone. She left behind Lump, her only friend. Okay, focus, Izzy. How can I continue the story? How would she feel about this situation? Robin felt... Ja, sie fühlt sich schuldig. Gehe ich mal stark von aus? Guilty. We're getting somewhere. Now, let's see. The merchants had been true to their offer. Still, the water closing over her felt like death. Cold and terrifying. I can breathe. This feels so strange. Wish Lump could have been here. Ugh. I shouldn't have let her do that. But there was no time to dwell on her lost friend. Robin had a dragon to find. Which way did it go? So, und jetzt ohne unterbrochen zu werden, wollte ich kurz sagen, wenn sich meine Stimme etwas komisch anhören sollte. Es ist noch recht früh am Morgen, aber ich konnte es einfach nicht abwarten. Ich musste unbedingt die Geschichte zu Ende spielen, weil ich wissen wollte, wie es weitergeht. Und ich auch mitbekommen habe, dass sie nicht ganz so lange ist. Also ich denke mal, ich werde es heute auf... Alright. Heute schaffen, die weiter Another aufzunehmen. Branching tunnel. The walls were closing in. Down here, I guess. Ich gehe mal stark davon aus, dass ich genau die falschen Wege nehme. Did I guess wrong? A dead end. Oh, I knew it. Wrong tunnel. No. There must be a way. Think, Robin, think. Ach, da oben. Okay. How do I get up there? Das weiß ich noch nicht. kann die im Wasser schweben eventuell? Ah, cool. Okay. Mach weiter, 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 weiter. Nein, nach links. Geh nach links. Ha! Cool. Nein. Oh. Okay, aber wir haben das Schweben dabei. Das ist schon mal gut. Hier weiter, weiter. Is this the right way? Lass dich schweben. So schwebt die nicht mehr. Or maybe here? Wir gehen einfach mal hier. Just don't know. I wish I could ask Lump. But Robin had let Lump go. She needed to decide her own path. Alone. The submerged tunnels flared outwards. Ich denke mal, es geht wie immer nach rechts. A tangled mess of caverns and hollows. Oh, ist das euer Ernst, Leute? Ich wusste, da gibt's noch was. Nee.
Das würde ich gerne mitnehmen, so. Twisting and turning. Ach, gut. Bending with almost malicious intent. Okay. Es ist trotzdem scheiße, weil man nie weiß, ob man jetzt irgendwo was übersehen hat. Ich denke mal, doch. Ha! Ich wusste es. Okay. Nein. Geh hoch. Los. Ist das hier eine Sackgasse? Nein, da kann man auch wieder krabbeln. Okay. Oh Gott. Ich weiß ja nicht, wie viel ich hier brauche. Das ist mein Problem. Und ich habe jetzt garantiert auch ganz viele Ecken nicht gemacht hier. Da komme ich wieder komplett zurück. Weiteten sich nach außen auf. Ich glaube, da bin ich eben so grob hergeschwommen. Betonung auf grob. Ja, komm noch ein bisschen. Ja. Nehmen wir erstmal den hier. Okay. I need to get out of here. Ich habe jetzt garantiert einige nicht gemacht, die ich hätte machen sollen. Breathe, Robin. Breathe. I've got to find the dragon. Get back the fireflies. Okay. Ja, setz mir doch das Bild komplett woanders hin. Do this, Robin. Die Frage ist jetzt. No. Nein! Ich will nicht nach unten. Yeah. Oh Mann, komm. Na toll. Ist doch scheiße. She found herself amidst a great coral bed. Shimmering with color and life. Wow. This is beautiful. No. Focus. I have to find the dragon. No matter what. Beautiful and now... broken. Hey. Yeah. Oh, ich kann nicht mehr schweben? Oh, okay. It grows back, right? Da muss ich jetzt aufpassen. Na super. Kann ich springen oder doch? Okay, das klappt noch. Und ich nehme mit. I have a dragon to find. I have to focus on that. No matter what. She spoke those words. But deep in her heart, a seed of chilling doubt took root. Nein, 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 nein. Och komm. Springen. Och komm, das ist doch scheiße. The color gave way to darkness, endless and all-consuming. It's cold here, robbed of sight. The pressure of the deep water on her chest. Her thoughts had only one way to go. Inwards. What am I
doing? I let Lump sacrifice herself for me. And for what? I don't even know where the dragon is. Or where I am. I'm falling. I'm failing. Eldarava. The village. Lump. All of them. Huh? What? Kann ich wieder was machen? Air? Ja. Okay. Ja, das hatte ich irgendwie im Gefühl. Aber ich gehe ganz, ganz, ganz stark davon aus, dass wir oben noch ein paar vergessen haben. Beziehungsweise, ja, halt nicht mehr holen konnten. It doesn't matter. Ach komm, du warst doch schon oben. I need to find the dragon. No matter what. Reparieren hätten wir noch im Angebot. Und dann können wir wahrscheinlich gar nicht mehr zaubern, so wie es aussieht. Weil irgendwie alle Wörter aus dem Buch verschwinden. A cold determination gripped her. Numbing all other thoughts. Press forward. Get to the dragon. No matter what. Aber ich frage mich ja immer noch, was so ein Feuerwesen wie ein Drache eigentlich in der tiefsten Tiefsee hier überhaupt sucht. Das verstehe ich so überhaupt nicht. Okay, das lassen wir hier. There was just the way forward. Barred by an indestructible metal door. Von der, ach so, Moment. No! I need to find the dragon. Robin could no longer ignore the seed of doubt. Da will man einmal einen Schluck trinken und schon kriegt man hier wieder ein neues Wort. It seeped into her heart, as cold as the water she'd come from. I have no. I need to find it. The dragon. No matter what. No matter what. Oh, hi! The Seekin seemed friendly. Hey, have you seen the dragon? Wait! Oh, ihr seid so niedlich. Kann ich euch mitnehmen? Wir haben so ein bisschen was von Hasen irgendwie. A host of them greeted her with curious chatter, warm and welcoming. Ich wollte gerade sagen, die sahen aber nicht so aus, als ob sie begrüßten. No. But Robin had no time for this. Let me through! I need to find the dragon. No matter what. The words felt hollow and meaningless. Auf jeden Fall eine ziemlich große Stadt. Freezing cold blanketed Robin.
There was comfort in its numbing embrace. She wished she could stay. Did I do this? She did this. Is this my fault? It was her fault. Their home. I destroyed it. Und damit herzlich willkommen zurück zu Lost Words Beyond the Page. Ja. Jetzt dürfen wir erstmal endlos lang. Encased in ice. Oh, das waren die Meermenschen. What have I done? I'm so sorry. Please. Dann lauf die doch nicht alle um. I never wanted this. Ah, Moment. This is horrible. I didn't know. I should never have come. What would Elder Ava think of me? I'm so selfish. Können wir noch ignorieren oder können wir da... Ja, wir können noch ignorieren. Da scheint nichts mehr zu sein. Guilt dogged her every step. Did you make me do this? Guten Tag. Bist du böse oder gut? Okay. Anscheinend ignorant. It would not rest. It would not leave her. It would not cease. Leave me alone! Dann sollte das wohl doch die Schuld sein. Okay, so tief war es nicht. Folge dem Glühwürmchen, dem blauen. Please. I didn't know. Solange mich die Schuld nicht beißt. Oder verspeist, das wäre noch schlimmer. Oh. War das gewollt oder nicht gewollt, dass ich hier unten lande? The creature looked at her, as if it could see into her very soul. Under its stare, her fears crystallized like ice. She knew that she would... Gegessen werden, zerdrückt werden, verschwinden. Ich würde sagen, verschwinden. Disappear. You'll make me disappear into nothingness. I can't let that happen. Would Robin embrace her guilt or run from it?
do what you will.